No peb tuaj tua nyuj noj ne. Xav pw tiag xwb. Yus, mus tim ko, xa tim ko xwb. Sab pais, sab pais, sab pais tub. Txhob pub mus tom fab tus. Ua koj thaij kuv tsis. Ua, ua, xub paug chob. Npaum koj mas kuj mas taag taab u. Dlha cua kauv lug xwb yog. Tsis tas mus ze ze li na. Tuaj kov xwb na. Tam sim no tig tuaj no na. Tig tuaj no na. Tuaj lawm tsis tsaug mas tuaj dua. Thab tuaj kauv li lawm. Txhob qhau qhov luam. Puas tsaug? Tsis tsaug, ib nyuag npawm xwb. Tub kawg ib pliag nws twj no nws yog. Lug kuv seb. Lug kuv seb. Tub pw tiag kag no. Kawg plog tsis os. Kag nqe mus pav ntsab. Pab twg los? Tus hov yog tus thib ob xwb tsis tshuav tus thib ib na. Tus kws nws tsis tau khuav, tua tsab phom ntawd nws thiaj tua tsis tsaug. Ua, no mas ncaj kawg. Tso tiag. Pob tsaig huv ne. Tus yog tseem nkag nkag. Tuaj pw tiag xwb, tuaj tiag hab qaug hab tsis xiam mus txiv. Tua tas li ne. Tua taub hau yom. Tus no yom. Tua taub hau xwb. Ua qis zog li. Txhob chim chim mas. Tua rau hab yog. Tua taub hau xwb. Tsis xav tua, xav koj xiam mus txiv os, tuaj qhab koj. Tuaj pw tiag xwb. Pw tiag qhab tuaj. Tseem mus tau li peb tuaj tav tav kuv lug tom no peb yuav tuaj tim no xwb. Tom faj cas. Ua ntsis tim peb tes. Peb puas me yog peb koj ib na, Npawg Lis. Tuav phom, tuav phom mas ntsia los. Twg lawm? Mob heev nws ntsais no yom. Lub, lub, no no tuaj lawm. Ua yus, ces tsis tau tuag yog na. Tib qhov zoo mog xwb cas moo li lus. Lwm, no puab tias yog ntshaav no lauj. Tuag koj xwb los? Ua. No lawm, tuaj tua lawm. Tuaj aub nyuj no lawm ua. Ib lub qhov no yom. Tuaj tso qhov no no na. No no tuaj tso. Tej yog sab hu, tsis yog. Tej yog sab hu. No no. No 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 no. Qhov no ib lub na yog los ntshaav yom. Tso ib lub ntawm pob tsaig no na. Ces los muab rau Yij Lwm tua puas tab, ho ces hauv plaj ces twb tes thib ib os. Hauv plaj tua ho no, tua ho no tab sis mas tua qis zog, tua nplog. Hais rau pem koj peb yom, coob leej yom. Muab hlua lus khi hais mas. Ntuj, puas tab twb thaij Yij Lwm tag. Koj ces lam kwv phom. Thoj thoj kiag pliag yeej tsis muaj ntshaav noj li. Peb cov tau hais lawm, yog tos seb puab tsis hais ces peb mam ua ntawv mus rau ntsa xwb na. Faab npaum no lawm. Pawg os, muab kov pawg os. Es kuv muab kov cas kuv muab lov los tag li hab. Ua tes no los tsis tes ua tes no. Muaj pob tw koj nqa sab zog. Tuaj ntawm koj tshab plaws. Phom ua qab yog tab yig lwm tuaj ntawd hauv ntsob ne. Koj tsom kev qhov muag no tes tsaug no tuaj ze tus qig no. Kuv tuaj ob phom no ib phom. Ob lus, ob phom no tsaug qhov ncauj xwb na tsis qaug li na. Nawb, ho muaj ua pub puab hais li zoo noj pliag nawb. Tsis hais li os. Nawb, puab ntses li suab, lub taub dlej puas tab ne nyob twg os? Mus ob lub taub dlej lug muab yog yog rau. Lej noj ntshav. Koj tuaj. Ib xyoos xwb no. Ib xyoos ntau. Ob xyoos kuv ntsug kuv tus ntag tsev. Ib xyoos ntau. Noj xub na. Kuv thaij laib los koj xav saib. Kuv thaij laib ntsug nyuj tib si. Neb puas thaij los mus txiv ya plaws mus ntab kom nyuj. Ob phom ntej tes xuam qe hab saib peb nti xwb. Thaij lus xaus li no xwb na. Hais li no mej paub. Tom qab yog tuaj twg ha? Cia, pom koj tsaug tij lawm. Tom qab kawg nkaus. Ob phom na.